yafika so nthawi kulinji nkhani ilipo pano ndiokhudza ndithu kumangidwa kwa akuluakulu a boma lakale pansi pa ulamuliro wa Lazarus Chakwera kuti boma la Malawi Congress
maskulu nichidoika miseu nichidoonetsetsa kuti dziko lino likuyenda malai 2060 akuteka osati nchidomanyadira kuti tavimana fetereza amene wafa ndi njala sitimadziwa ife kuti 16 September tinavotera anthu oti atichito kuzimenya pachidani kuti mtundu wakuti ufa njala mtundu wakuti sulandira fetereza nde ifeyo monga Malai Congress Party tudziwa kuti mangako mukumamanga anthu chifukwa cha kuti ndifa ndani ndipo mukufuna kuti kunjaku anthu azingotiganizira kuti tinala kuitsa ndameta kulakwitsana ife todziwa zimene tidapanga amalawa adziwa zimene tinapanga anthu ubwino wake malamulo a dziko lino amati ukamangidwa ndiwe suspect until proven guilty oti zonse tikupanga apapazi amalawi kumbukirani dikirani adzati pese kuti tili guilty ife ine ndili panoni mudikire kaye kuti kodi mmene mmadziwira ndale inu munthu akadzuka apa nkunena kuti tiwina walakwa amakhoti adzayang'ana ndendiyimire pamene kokoko nawo chabwino tipitekaye kwa Superintendent Lael Chintembo bwana nkhani tu ndi imene akuti mapito kamanga anthu osauza matcharges kuti walakwa chati kuganiza kuti walakwa chakuti basi ukasunga mwina pali chitsanzo cha sikuti nzobisa cha Richard Chimwendo Banda kuwasunga mchitokosi nthawi yayitali pamakhala malamulo onena kuti munthu andebero nthawi yakuti mangu asunga mmene muja zinthu ngati zimene zakudandaulaka bwira zatifotokozerani kodi mmatsatira ndondomeko zotani pomanga anthu amenewa zikoma kwambiri toyambirire ndiyambe ndikufotokoza kuti malamulo akulu a dziko lino section 153 imanena kuti apolisi ndi nthambi yoyima pa yokha ndipo imagwira ntchito zake moyima pa yokha ntchito yathu yayikulu ndikuteteza anthu ndi maufulu amene adapatsidwa malamulo akulu amenewa tikapita ku Police Act akunena ntchito zathu zochuluka koma ndimafuna ndinene ziwiri zokha mokhudzana ndi nkhani pandime 4
musamamangidwa kakuganiza kuti muli ndi mulandu chifukwa ndinu andale, do you think you are above the law? Chifukwa iwonso akuti anamangidwapo anamalombawo pazifukwa ndithu zimene apolisi anaona kuti zokwanira pasi pa ulamuliro wanu, tikunena wa Malawi Congress. Now inuyo mukumangidwanso pazifukwa zimene apolisi akuona kuti zokwanira, atchulapa pa nkhani ya Eastbridge kuti nkhani imeneja Malawi ambiri akuzunzika pano kusowekera zinthu zofunikira chifukwa chokuti pakuganizidwa kuti boma lanu, anthu ena mboma lanu nthawi yanu anasokoneza zinthu kumapanga madilu ngati amene achita kuti kodi chifukwa ndinu andale mukuona kuti basi you're superior, you're above everyone, musamangidwe. Ayi ndizomvetsa soni kuti kaya ndinganene kuti ndamwisiya kaya ndichani kwa mena amayankhulamu, it was very hard kuti ndidzimvetserera chifukwa kunena zoona afuna ndiuza kuti pamene akhalapa iwowa ife tikuyankhula zinthu zoduka mutu maisa atawaona omwewa atawasunga achimwendo days on end, 34 days, and I'm sure Honorable Namalomba can count the difference between 48 hours and 34 days. Honorable Namalomba knows very well Malamula dziko lino, and ndiyo ayanke anena iwowa kuti mutakukada ndaula. Yes, tapitako ife even ku judiciary kuja koma ili ndi boma loti silimvera the other arms of government. Akunkuyu ali nkati tinapita ku parliament, boma ili they've refused kumvera anzao amina ya boma. Ngati akunena kuti tili ndi recourse kukasintha malamulo, funso, is that a reason yomaphwanya malamulo amene alipo pano? Malamulo ano amanena kuti musakhazika anthu, musawamanga opanda summons. There is even a ruling yoti boma mverani malamulo a dziko lino musamaphwanye. Kodi mukamanena kuti kuli anthu akudandaula, anthu anadandaula bwanji za asimayi anavulidwa? Munamvapo kuti kusegula mlandu osewa bench yawo ya cabinet a people were full of kuganiziridwa, koma apapa Namalomba akuyankhula ngati kuti Eastbridge zinachitika. Kodi iwo andikoti anthu onse amene mwatenga pano they are just suspects, sikutanthauza kuti anapanga. Ndiye mukamati ndi zimene munapanga Congress tinapanga chani? Inuyo mukuti jaja to be guilty tisanagwidwe. Tikuyenera kutsata malamulo a dziko ndipo ine kwa nduna iyi ndikuphunzitseni bwana, tsatani malamulo a dziko lino. Amanena kuti we are just suspects until we are proven guilty beyond reasonable
afike ku koti akagamulidwe. Ndeti kamapanga chonzo ngati pa DPP pamene amalawi adativotera kwachotsa iwowo amale Congress Party mbomamo amativotera amanena kuti mukathane ndi katangale amene amachitika pa nthawi imeneyo, mukathane ndi mavuto amene amachitika pa nthawi imeneyo, osowa chakudya, osowa forex. Ndiye pamene tikuyamba kuchita ntchito imeneyi tamaliza ya forex ndimene tikugwira ya chakudya tayimaliza, tikugwira nkhani yaone kuti katangaleyo akatheke ndiye wasanena kuti tikupanga zandale. Ngati amapanga zandalezo ali wandaleyo ndi munthu Malawi, ife sitiyang'ana kuti uyo ndi wandale, tiziyang'ana kuti munthuyo ndi munthu walakwitsa malamulo. Ndiye mukanena kuti inuyo a DPP ndi milandu yotu idakalipo, ndipo kutsogolo kumudzionanso anthu akupita, anthu amapita ku khoti, sikuti anthu ifira amapita ku khoti, umano kupita ku khoti akakuti mabero umatopitisa loya wako amakakuyimirira kumene kuja akakamba nkhani chabwinobwino nkubwerera, sikuti nthawi zonse akakutulusa pa khoti umenewo kalowa mu khoti, pokapoka pa khoti wakuitani kuti inu bwerani mudzakhale nawo mu khoti muno umapita. So tikanena kuti azizioneka muziziona boma la profesa ankapita mutali ikuyendetsedwa mamalamulo. No one is above the law. Chitero kuyankhula kwake kunena kuti chile ni nthawi mwina mwake tinene kuti mawa kumaliopa nthawi ya iwowo umene anali mboma kumachita kukhanga nokuti iwowo ndeno mulungu wa dziko lapansi. Chimene anganene wina aliyense kumene kumene anganene iwowo akabwera nthawi imeneyo anali mbomaliza mawa kumaliopa kuja kuno kumasintha amalawi ndani waka dziko lino ndi amene amasintha atsogoleri ndi anasintha utsogoleri. Chabwino na Malomba timve maganizo a Malawi aja pakati tibweraso kwa kabira posachedwa apa. Charles Jingini ali mboma la Tyolo. Charles, ukundiva pa line pa? Inetu hoa ndikumva bwinobwino ase. Chabwino bwalo ndi limenelo talankhula ndi Malawi timve maganizo awo pa nkhani imene tikuyambirana lero. Ya ziko kwambiri zanga pano ili kuno ku Tyolo kumene tikucheza ndi Malawi amene akutsatira